Adu na naman. Dapat masili na. Dita pay lang. Dita naman kita. Tapos pabundag kami dyan. Pista no bigaten, no, data. Dapat na dumalata. Kaya, kaya ta. Yahoo! Ay, lalo. Ay! Dito, dito, dito. Ito, ito, ito. Isabok mo, pare. Ano, nagtakal na eh. Mariusay. Naging na siya. Oh, wala. Kaso mata. Nagkatugayam ti karayan ko. Oh, mesa. Ito? Hindi kita tagarin natin sa pistota. Baka umasilig na kanyata eh. Giri. Oh. Napanay. Wow! Oh, nagtakol na eh. It's very big. Sana all. Makiraon. Kaya ko pa ito dito. Baka masinag, sayang ako. Takol na to eh. Ati, tatawagan na ako. Giant. Giant crab. Nice. Napanay. Sumabay. Napanay. Iya, mali ko na, Pip. Ay. Takil ko na kailangan rin. Takil na eh. Ang galing ka makalamay sa kilaw. Ati ti pangpakanta di bisita. Iya. Bakala ka kumatlak ko. Oh! Di? Tsamba. Tsamba. Dua ka, oh. Nay. Nice. Fresh na fresh. Dakal tao, nalaing tagkahalak siya. Ata, ata, mamarikrik na ako. Ata, napadtekak. Napadtekak ang isa. Oh, kita mo, napadtekak. Babati lang, alang. Oh. Daw. Oh. Dalag tayo siya. Itapak sita basi. Matay pa kanya ta. Napanay. Abay, kastoy. Nagapgat ti talon na. Nagtakil ko siya. Oh, nagkatulong. Oh. Apo. Ala. Napunno ti bulsaka, oh. Ayos. Sige, ito pa rin na taas. Nakadumanay. Traktor ni, Dodge. Ay, bilda, tatay. Ha? Bilda, tata. Nagtraktor na. Napan, ah. Oh, nakausno nga, oh. Yahoo! Nice. Di ka ni, nagutong. Padalim nga, padalim ta ko. Namimit a dalem. Adu datoy. Oh, kita nagdrakal. Yahoo! Nagrudan, yan. Kaso dudua. Drakal pay siya, dudua mo. Oh, no! Sige, nalaman? Palinya. Crackle pie na eh. O, mala. Lalaingam, ah. Pagidua. Ba't adayuda ka, eh? Uh-oh. Adi siguro malala dagiti, ah. Malaing dagiti ka, eh, nautakda. Sikan na dan sama, ah. Toy, dimsi, pangalanta. Ina. Toy, mandarat, toy. Langi, akar pa dyan, eh. Tara. Oh. Riwan dagiti, ay. Dumawa dagiti, kadamdama. Nalaing dagiti, ay. Kaya ko asin dimsi, ay. 2 kilo ato, ay. Dan, ah. Oh, ito, malak na, eh. May mesa lang. Bulbulsam mo. Una. Ida, lasin ka. Hindi, magkilasin. Oh? Yung sa atin. Nakatapat na ata, pre. Paksiw. Pritaw, ya. Puro bulong ito, eh. Dane. Dungdung ito, dungdung. Ito, ya. Nay. Malas. Nay, nakabulos ila mo. Da? Da. Oh, nagkataon. One, two, three. Nya, karen natin din, Chay. Ha? Nya, karen nga to, yung tawag ito. Kanarom. Nya? Kanarom, like. Ah, kanarom, like. Dumakan mo, tanda naman, taba. Uy, taba. Amang 1 kilo, ya. Masa malalam? Ha? Da. Dito, ate. Adto kini kumare kato, eh. What? Uh-oh. Bugti pa ka na ako. Te. Ano ba din, ah? Ah. Yahoo! Malambis. Ah, masita. Tumalala na tigal. Ang angot ko, adu ti pattaw, bunag. Alay. Nakadudan niya. Ang nakadudan. Nice. Nani? Oh, no! Nakadudan kayo, may tama. Uy. Ah! Nakadudan kayo, mo. Oh, no! Pakaulan sa mo, Andres. What? Nalingiman, naling dagita. Nay, nay, ano, nay? Uh-oh. Nay. Nay, ano, nay? Sa butoy. Adu na alay na. Alay ko sa gala, ah. Ito yung pinandres. Salam na ata. Uh-oh. Kita ka, sige po, Andres. Ito mo na ngayon. Adu kayang kuya, oh. Kaya mo kay Tagaray talaga, ah. Laok-laok na mo ka. Sige na, eh. Hindi naman kita tumingay daan. Yo! Ray, kita matalay. Para pagimanata ka, eh. Agkala kaya tabi, alanok na nalay, oh. Ray. Oh, Dracula. Dracula? Ya, adu jay na, eh, adu jay. Mapabay kayo. Alas ti, ah. Ano nga? Paparinag ka na eh. Oh, ganun mo na yun, ah. Oo. May ganun ka, ah. Sige, pag sige, pag sige. Sige, balik ka, ang tinay. Kandoy. Basta na eh. Oo. Di, ta, ta kayo. Lang, sukaw. Samat mayanot. Oh, sigurado. Grabe din, eh. Ulitan. Dagdagan ta kaya. Oy. Ano daw? Ingay. Oy, oy. Siomai. Ano ba, may silang, nay? 30, 30 ati, nay. Madaw peso, 30. 30 nga kayo. Ha? 30 nga kayo. Ano ka dito, ano ka dito? Tita. Di kayo. Kuya lang, ah. Gusto kayo ito yung abay ko. Marilay. Adtoy, ah. Marilay na kay. Adu ti kuana. Tukol-tukol na. Ay, sir, sir, te, be. Labis dabot ita, malmas katta. Hindi na maglangay. Oh, kitam no kadu ka bataw. Hindi mo sursurutan na dyan, malmalas aya. Ako, parang ito yung napuy, ah. Mabisin mo. Ano, mabisin na nagsinay, di malala. Ano ba na yun? Ay, ako. Nalugi man agituin, di damo, nadugayan ito. Oy, pagsusulo ka ta. Sigurado na alam ta. Arte ni, arte dani na. Oh, kuna akong kahit. Ni, ni, naibili. Sayang. Alain ta, malam mo lang. Tingnan mo banda. Pero biro yo pa ay. Hindi ka banda. Ngumisita man to, yahi. Oh, kita mo. Tama. Ah, nagkaroon din. Hindi pa ata yung sir. Ikabsak mo din, kay. Mabisin na. Ikabsak mo din, kay. Kapakano na, mabisin na. Pagdigyo mo. Ito, tingin ko talaga, no? Ay, masatoy, Andres. Kinamatisan. Basta sabaw na. Bagko nga ka to. May mas bagko nga natin ko, eh. Oh, ha? Oh, ha? Doon sa nalayo na. Doon, ah. Naman? Sigurado ate, oy. Kaya, oh. Dumuta. Dumuta. Oh, kami. Muna gala. Nya, kumpleto lang, ah. Baten, ah, bibingayan tayo. Adda mo lang yung pigkutot tayo, may sara ko, ma. Oo. Subliyo, ajay. Oh, nakita mi. Adda nakita tatay, eh. Ni? Ni? Ay, sara ko, ma, di ko tatay. Porta ko niyo. Diba? Gaman. Pare-parehas tayo nga napantoy. Dapat ko parehas mo lang ti ala tayo, ah. Lako ti lata, ate, yun. Hindi, oh. Pulutan na ito. Kaguduana. At ani kapo. Ito yung build up. Lako na. Kini, ah. Kapo. Pulutan ninyo na ko nayaw. Ah, gan anos ka. Ay, sulot na ka ulit to. Amo mga teritoryo mit to, eh. Pati na, eh. Tukod na kayo. Build up, ikayat? Gate mo, mami, natin, ah. Kalaban mo na ito, itok mo yung kinalkangin, ano. Niya pa'y dapat kondom dito, oy. Ha? Lucky me. Sabi ko, "Alam tao na." Lucky me, tao, oy. Sige, habang papaalis tayo, galal tayo pa, eh. Hey. Supay nga dagdag. Tao dyan? Ay, nga tao dyan, ah. Dawon, eh. Kung kontra ti patilog ta. Bumbasito niya. Kasla kaspisan niya. Katakatawa ni Dimsi, nakarkaro ka pa, eh. Paparasya tayo, bumlad, oy. Plain na po yung bumlad. Oh, dapat malan, eh. Yeah. Nata. Bataw. Wala pa, itag ko pa kanyam no, bulila tatay. Oh, ataw, dakkel ataw, dakkel. MC, nya ti kata, luto na. Iprito yaw, napartak na ta, luto na. Iprito yaw. Ya, dubo talaga tayo. Prito lang katapat nata. Lako talaga ang prito. Gatayan nyo lang na. Pakpakawan, nagadu ta nalamin, eh. Amo nga, kurang pikanya yata. Pang tallo aldaw mi nga pulutanan nata. Bulaga. Ay. Magkakamula lang ti karton, tilapia. Ni, nagsaya nga dyan. Oh. Adu pa na tao. Dakkel ti dyan. No. Laing ka mo ta. Bad trip. Oh. Trabaho din, umalan. Kumpleto mga pagbingayan ta na ya. Laway kanya. Datang kasi ito. Okay. Ang tingin. Didilayon ti Basaw. Pagpag na. Ang sino? Balik na. Nakalaw ka ti kua. Pinabaso ata, ano. Pat, ni. Uy, tapi kanyak ni, ah. Awan ito, eh. Teo. Lapay. Sayang. Teo, Teo. Mga Teo. Malam. Ayos. Dapat ito sa kay. Oh, ito na. Pagkatapi bangay. Wala, eh. Oh, sini, kasi puno tayo lang na, eh. Oo. Ito ata. Naluto na to. Ano eh? Hintay, karuto na, malamina ka, oh. Nay, sayang natin pati ibigay mo din sini, oh. Tayo, tayo. Ha? Pwede pag-ulan tayo. Ano? Oy, kita na, sinilas yaw. Ang lamis.